Tahan a channel panin ah vekpi in ah hong muak kik ing ei guai. Channel ah hong pai a tha hong pia zelte tungah lungdam hi. Subscribe hong meksak nai lote zongin subscribe hong meksak unla, super thanks hong piate tungah zong lungdam mahmahna thu hong pulak nuam ing. Comment, like hong pia tangtangte tungah zong, kong thuk khin loh hangin maw, comment pen ai thei zan ka na sim den a, lungdam mahmah ing cih tua lungdamna thu vekpi tungah hong pulak nuam ing ei. Hih channel panin pen leitung thupiang tuamtuam, leitung thupiangte sung zong panin ah a tamzaw pen US te le Sente i a piai hmuh maw, tha kidemna tawh kisai le, leitung a linglawngsak zaw deuh thute maw, tuate tamzaw i gen hi in ah, tuni in ah thupiang pawlkhat zong hi kei in ah, tua US te lom khat mi li, US te mi li Sen gam ah a va zinna uh panin ah, amau i thu kikup teng ahi zongin ah, bang hang a va zin a ci ahi zong mate, amau a tawh kisai tawm khat gen dingin ah hong tel ing. September kha 20 ni panin ah US gam panin ah mi li, amau i lawmekka te, gal lamah thunei mi thum le a dang mi khat, mi li Sen gam a va zin in ah, ni nga Sen gam a va tam hi. Beijing le Shanghai a va tam in ah, Sente lam zong panin ah mi nga in ah limtak zin a do. A Sen kumpipa Xi Jinping lian in bel kimuhpih lo. Kimuhpih lo cih ciang US lam pan a zinte i level pen a level niam mahmah. Hih bangci dia panmun niam ahih ciang a, amau Sen tawh kituak tua ciang tawh a koih bel hi mah hi. Gentehna Donald Trump bang va zin leh, tua hi kei leh State Secretary Marco Rubio bang va zin leh, EU te i President cihte khawng va zin leh bel Sen kumpipa i level hi in ah, tuate tawh kimuhpih in cin, tua paina a bel Sente i Premier Li Qiang te pawl, Wang Yi tuate pawl mah in ah limtak vaina na muak in ah, tua zinna sung uah briefing maw, tua US te na amau i Sen gam Beijing a US Embassy panin ah briefing a khualzinna uh tawh kisai amau i kikupte ahi zongin ah pawlkhat interview genna na na nei pah ahih manin ah tua tawh kisai gen to le hang. Tua zinna uh pen a diakdiak US te i zinna bulpi pen bang hiam cih leh paving a way for the future cin, mailam hunah US te le Sente tua sang a thuk zaw in ah, i kilem theih nang, i kizop theih nang ci in ah, tua le clear up misunderstanding ci in ah, i kitelkhialhna khempeuh a om nawn loh nang, kitelkhialhna a bei nang, tua in ah a zin uh hi. Bang hang tua zin uh thupi hiam cih leh, 2019 kum pan kipan tu dong ciang, tua US te mi li a zin cih loh, tua dan a mate, congressional delegation kici in ah, mi li ciang bang thupi tak a US pan Sen a va pai uh pen a khat veina hi pan hi. Hih amau i online khawng pan a meeting, Donald Trump le Xi Jinping khawng phone kiho cih ciang khawng bel, bangci dia tua dan a thupi tak a va pai uh in ah, thupi tak a va zin lo, a lamten zong zin va do cih dan hi lo in ah, tua pen 2019 panin tua kikal a khat veina ahih manin ah kum 6 sungah a khat veina suak hi. In hih amau i genna lian a bang hiam cih leh, US te le Sente pen i kitelkhialh loh ding tua thupi mahmah hi ci. Misunderstanding, miscalculation khat hong piang lian leh leitung pen a gamtum thei ding a lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah, a mailam a ding tua pen lamsial a kimuhna hi ci in ah US lamten pulak hi. And the military to military relationship between China and the US is of particular concern. China is the most rapidly growing military and the most rapidly growing nuclear power in the world. The US has the biggest military in the world and the biggest nuclear arsenal. It is dangerous for us not to be having regular communications about our capabilities and intentions so we understand each other and so that miscalculations and misunderstandings don't lead to larger problems. In nung deuh mahmah tuate a pai ma in zong US te in galkap lama Secretary pa Pete Hegseth le Sente in galkap lama Wang Yi pa maw, tuate zong video conference tawh hoih tak kibawl in ah, US te peuhmah le Sente pen gal lamah kitelkhialhna om a i gamtat khak loh ding, tua mah limtaka kikup penpen uh ahi. Tua hong paina Fentanyl issue ci-in ah hih US gam sunga mate guih theih kham theih fentanyl ci-a min a vawh uh tua namte pen Sente gam pan hong pai hi ci-a US ten a mawhsak hi-in ah tua tawh kisai hanga zong sia tariff 20 a lak uh hi. Tua tawh kisai zong hong kiam zawh nangin a hanciampih un ci-a a ngetna sungah pai in. Ahi hang tua lianzaw bel haksa penpen inteh. Tua lo hi AI tawh kisai kidemna ahi zongin ah cyber security tawh kisai kidemna ahi zongin ah sumbawlna lam a luan ngei banga luangsak ni cihte pawl ahi zong tuate pen kilem thei ding uh hi le kilawm. Kilem thei cihte siah, Trump in la nawn lo ding cih lam hi loin tua dan level tawh hoih khom khat ciang kalsuan khop ding pen thukim thei ding uh hi le kilawm hi. Tua ciangin ah US pan a genna lian a bang gen hiam cih leh, Sente pen, US te pen, Sente pen leitungah nakpi takah hong khangtote, US te pen gal lam tawh kisai-ah a thahat pen a omsate. Tua in hih nakpi a hong khangto gam khat le leitung bupah a thahat pen military a maw gal lamah tua nih kitelkhial lehang pen buaina lianpi piang ding hi ci-in gen in ah Russia lamah zong tu laitak US ten, NATO te min tawh maw gal pen nasia taka panmun la dinga zong a ngaihsut laitak uh hi. Cihnopna Sente hong lut loh ding zong US ten lunggulh hi mai kha ding hi ci-in ah kei bang lam en hi. Tua hi in tun US te i nuclear neih zah pen 1500 kim, tul val to, Sente a pen 600 kim val khin ta. Leitung bup i theihpih amau i genkhiat 600 kim. In a genkhiat loh bang zom ding a bang ci ding cih bel kigen thei lo ci nei. Tua hi in a sawt lo a nuclear arsenal pen Sente zongin 1000 ciang bang hong nei thei ding. Tua pen US te a laupi hong hi ta. Tua ciangin ah Sente a pen amau nuclear bawl nang pen phual 30 kim bang under projects maw, instruction ci-in ah a lamsan laitak uh 30 bang om. In pawlkhatte 2027 ciang kizang thei ding, pawlkhatte 2030 ciang kizang thei ding, pawlkhatte 35, pawlkhatte 40. Tua dan a pai cipi a a pai hi in. 2050 kim bang a pen nuclear arsenal pen US te 200 ciang bang pha to thei ding. Tua hi peuhmah le pen US te a dinga leitungah nuntak gimnam nawn lo. Tua zah sena lauhuai hi ta. Tua ciang US ten pen nuclear pen tu ciang a leitungah a that pen hi ung a cih hanga amau pen under construction ci-in tu laitak bawl thak pen a nei lo ci leng kikhial lo. Mun nih mun thum khawng om le om bek ding. Nuclear tua 1970 kim khawnga a nuclear bawlna set maw a phualpi. Tua neihte bek mah a zangto suak uh hi in ah mailam hun a pen Senten kheng ding hi ta. Tua pen US te a lau mahmahna hanga ei gel pen bangbang hi leh kitelsiam ding hiang ci-a a kimuhpih tangtang uh ahi hi. Tua a paina sungah thu haksa mahmah nih om in a bang hiam cih leh Taiwan vai. Taiwan tawh kisai pen nunga US te galkap mang, galkap secretary pa le Sente i galkap lama huanji pa a kihona zongah Taiwan vai lian pen, Senten pen ko la hamtang ding. Hih pen One China Policy Sen gam mah leitung bup in zong Sente amah a ciaptehna. Tua pen ko la ding, ko mai a kua kuan ong khak zong ong khak zo lo ding, ong khak a om phial le zong, ci mai leng kap ding mate a kisam banga sem ding. Tua tawh kisai in gen a US te lian in lah tua banga, One China Policy sungah Taiwan zong om khin buang ahih teh ko Taiwan pen ong huh tentan nawn kei mah nung ei le lat ci lian tuan lo. In US te le Taiwan ten pen, X khat maw, 1973 hiam aw khawng khat a thukimna letmat a nan nei uh ahi ve US te le Taiwan ten. Gal tawh kisai i tuah le kihuh ding cih US te le Taiwan ten letmat a na thuh khin uh. Tua hi in ahi hanga Taiwan pen gam khat a kiciamteh nawn lo, UN pan a kihawlkhia ci ni ai. Leitung bup in pen tua hun lai-a Sen gam i cih pen Taiwan hi zaw ding maw, tu laitak a Sen i cih zaw hi zaw ding ci-a UN a nakpi tak a na kikum uh hi in ah bangbang hi leh tu laitak a mate Communist Party te makaihna zaw mah Sen gam in kipsak ni ai ci-a leitung bup in thukimna a neih takteh Taiwan zaw pen UN pana gam khat a kiciamteh thei ding a kidemna pan uh a Taiwan pen kia in ah, ahi hanga US ten a kizopna uh phiat nuam lo, Japan ten phiat lo, gam 10 tang khawng cian lai ci ni leitungah. Tua hin Senten amau a kiciamteh in nunga i genna sungah hong dongzal khat zong om in ah, One China policy in bang ciang huam hiam ci a hong dong om in ah, One China policy cih sungah Sente khat hi hang, Sen gam mah hi hang ci a mate. Lei Sente thukimna i zong US te thukimna sungah a huam pen Taiwan huam, Hong Kong huam, Macau, Tibet cih khawng a huam hi in ah, Macau khawng ahi zongin ah Tibet khawng bel a vai siang mang khin ci ni. In Hong Kong zong 2019 khawng a amau protest maw, Hong Kong protest Senten a lak kik takte, a lak kik cihte, a lak kik lo ahi thei lo, Sen gam mah ahih cianga British te tawh amau i kum 50, kum 150 sa choh a cinte British ten Sen kumpi tungah pia, tua cianga Senten uk, tua cianga Taiwan te lungkim lo in ah lungphona bawl, Sen kumpi te in ah a hang tuamtuam tawh, lampi tuamtuam tawh lungphona khempeuh suzan in ah Sen a mang hi ci ni. Tun a cian lai a gawm zawh nai lo pen Taiwan a cian lingleng lai hi in ah, tua vai pen a haksa pen khat om. A nihna ah global governance system ci in ah, leitung bup koici uk ding, kua in makaih zaw ding cih pen US te le Sente i state tunga kidemna lianpi in ah, tua zong, tua a kimuhna zong uah tawmcik khat gen in ah, ahi hanga bangci a phi bel a kipia thei ding bel hi lo mah ahi ve. Ahi phial zong a thu haksate lakah khat a pa maw, global governance system cihte tun tu laitak leitung kuaman hong uk kei, Sente zongin Kawlgam hong uk tuan kei, US ten zong Kawlgam hong uk tuan kei zong ci kha ding hi ve. Ahi hanga a tawm a tam pen i Kawlgam bang hileh Sente khut sungah kiom phial lel. Tua pen deih thei deih lo thei ci ni a piang thu. Tua ciangin ah Canada khawng ci leuleu le hang pen amah le amah a ki-uk bel hi mai ve. Gam khat thuneihna tawh ding ahi hanga a tam a tawm pen US te i vang nuai ah a nungta. Tua dan hi in ah leitung gam khempeuh pen hi dan in ah a lai panin khen ahih kei leh tua dan view tawh en le hang pen Sente i thuneihna nuai ah a om hi zaw ahi a, US te thuneihna nuai a om hi zaw ahi a, tua pen bangci ding hi a, a tawm a tam ciat pen bang kim ciat maw. Tua ciang ki-uk dan a cih zongah global governance system i cihte tun gentehna in Sente bangin hileh amau i Sen gam sung pen Communist Party in uk in ah a thu in ci le hang suahtakna om lo, US te lam pan a, US te muhna in gen le hang suahtakna om lo. Bang hang hiam cih leh nang i paipaina mun khempeuh pen CCTV in hong man lian ding, public zong a kici mi khempeuh suak taktak a om theihna zatote ahi zongin ah, a bawlung kuente ahi zongin ah, lampi tung ahi zongin ah, an sai sung ahi zong mun khempeuh CCTV in muh lohna nei lo. CCTV in ah mu bek hi lo in ah na maitang pen thakhat a hong scan lian, lampi tung na pai nak leh hih mipa tua hi ei cih pen a theih nopna ko le thei lian, a sum lut tua hi, a nasep tua hi ei, mawtaw a lei pen tua hi, a nambat tua hi, na khempeuh thakhat a kicontrol lian. Tua pen suahtakna om lo hi ci a kingaihsun. Tua ciangin ah tua vai zong thukhat ci ni, na Sen gam a suahtakna om lo pen gamvai politic gen khuan om ngiat lo. Tua ciangin ah galvai peuhmah, Taiwan vai cih khawng suahtakna om ngiat lo. Tua tawh kisai ki-uk zia pen nitum gamten a mawhsak zel uh hi in ah, a Sen kumpi in lah tua dan a mate, hih CCTV khawng tawh mi zinsuk zintohna control i cih pen public maw, mipite a dingin ah lauhuaina om lo zaw hi. Tun no US gam ah tua dan a CCTV ahi zong koih lo na hih man un ah, US gam ah kum khat a thau tawh kikaplum mi si maw, mi kithat pen nak tam mahmah hi. Democracy ahi hangin no a hoih lo hi, ci a Senten mawhsak. US ten lah mimal suahtakna om kei lua no a, ci a mawhsak in. Tua in pen leitung buppi tua dan a tua laitak hong huzap laitak hi in ah, tua mailam a mate, leitung bup makaih ki-uk toh zia ding cih khawng, tua zong kikupna khat in nei uh hi. Tua i gensa mah bangin ah kikupna khentatna nei ding cih bel hi kei in, ahi zong US te le Sente Paving a way for the future ci, mailam ah lampi man taka kizop theih nang lamsial a hong pai hong kipan uh hi, ci-in ah tua amau i kimuhna a gen hi. Ciangin ah hih US pa i genna lian ah zong aman bang gen hiam cih leh, Sente le US te pen sumbawlna lamah kiteh theih ding hi nawn lo hi ci. No pen US ten hong pha zo ngei ding hi nawn lo dinmun a om hi. In tua ahih manin ah US te tawh kilem a i om ding, misunderstanding, kitelkhialhna om ngiat lo ding. Tua mah a thupi pen hi mate, not having communication ci, khat le khat kiho lo a i om khak ding, tua pen buaihuai hi ci-in ah aman gen hi. In sumbawlna lamah bel no point of talking ci maw, genna vet om kei US te le Sente ci-in a gen in ah, sumbawlna lamah bel ci mai lehang, khuakbu tawh kisai nasepna lam khawng ah ci mai lehang, US ten Sente pen a phak a pha nawn lo mah. In pawlkhat ten bel nang i Sente phat zel ve teh aw, Senten tua pumpeng kung khat zong kuaitan zo nai kei vak ci a hong comment zong om ci ni. In ahi zongin a i muh dan bel a tuam tek hi ding. In le na, leitung bup ah a kilim zat mahmah steel le cement maw, sik le bitlatmi, leitung a koi pan hong pai pen hiam cih leh Sen gam pan hong pai in ah, leitung ah a kizang khempeuh i za 60 val Sen pan hong pai hi pah. Tua ciang aluminium cih khawng, meitui cih ahi zongin ah, solar cihte ahi zongin ah, electric car, leitung a kibawl khempeuh i za 60 val, solar te, electric car te kibawl, solar electric car i cih naknak le a sunga battery zong a pha hi pah maw. Tua ciangin ah huanthabu ci-in ah hih aircon cih khawng ahi zong, CCTV cih khawng ahi zong, phone ahi zong, computer ahi zong, na zat khempeuh, yungtong pisi nam khempeuh, leitung a kizang khempeuh i za 50 pan a tungsiah Sen gam pan hong pai. Tua ciangin ah clothes and toys ci maw, silh le ten. Tua ciangin ah khedap cih ahi zongin ah, Christmas cianga kizang hih Christmas innzepna cih khawng mate, furniture, tutna sabuai, pakan sik keu dongah tuate khempeuh, leitung bup a kizang khempeuh i za 50, 60 pen Sen gam pana hong kibawl. Tua ciang drug ci maw, drugs and fertilizer ci-in ah, mihingten cidam nangah i nek zatui zatang nam khempeuh fertilizer ci. Hih lo sunga ankungte a nek, ankungte a din ci leng zatui zatang mate, lungno dalna ai phial zongin ah, a kung a cidam nang, a thahat nang, tua nam khempeuh leitung a nak zuak penpen le a kibawl khiatna phualpi pen Sen gam. Tua ciang rice and wheat ci-in ah, buh ahi zongin ah, mangbuh ahi zong, leitung ah tam a pian penpen na mun pen Sen gam mah hong hi lai. Pork and vegetable ci-in voksa ahi zongin ah, sanam pawlkhat maw, pen le sa i cihte khawng ahi zong, tua ciang ah mehteh mehgah ahi zong a, leitung ah a kizuak khempeuh le a kine khempeuh hi a langval pen Sen gam pana hong pai hi. In tua i genna sungah a pha lo, vansa thupi mahmah bang om lai tam? Computer lam, TV lam, tua ciang ah hih meibap cih khawng zong gen khin ci leng. In ci mai leng pen leitung i sumbawlna khempeuh pen tu laitak Sente khut sung lianna a om phial hi in, no point of talking a cih mah banga genna vet a om lo. You're so much more powerful than we are. There's no point in talking about it at this point. Yeah, I think when you're getting up into the hundreds, close to 1,000 on nuclear weapons, it's time to start having a conversation about it, to make sure that we understand each other, and we don't stumble into any sort of conflict. So I hope we can ramp up that dialogue so that level of understanding can lead to cooperation. Tua level speed a hong pai lian leh US te le Sente bang buaina tuak vet lo a, tua dan liana sumbawl thei a hong pai to suak hi leh, 2050 khawngah US pen Sente lang khawng hong pha ding. Sumbawlna lam, hauhna lam, tua ciang ah tu laitak a buaihuai mahmah pen artificial intelligence maw, AI tawh kisai kidemna le cyber security. Tua hi nidang a zong i gen theih mah banga, tun huih lak thuneihna khawng ci mai leng US te pen a pil pen ahi ve. Khapi tung khawng tung thei, tua ciang ah satellite maw, YouTube pilna khawng US te a pil pen hi in. Ahi hanga US ten pen tua a omsa pen koici control ding, tua amau buaina. In Senten pen YouTube pen kum khat a 10,000 bang vantungah khahtoh ding pen amau ngap uh. A sum nei, tua i gen dan a amau kiang van pen om lua. US ten kum khat a 200 a khah toh beh ding pen haksa sa mahmah. Tua dinmun hi in hih gel i hong misunderstanding maw, kitelkhialhna khat hang tawh hong kitaih lian ding pen, tua pen a lauhuai penpen hi. Tua ciangin ah hih amau i genna 100% resolve ci-in ah buaina khempeuh a vengsak ding a zin bel hi lo. Ahi hang kihona mailam hun a hoih semsem ding a hong pai ung a cih mah banga a pai hi-in ah Donald Trump le Xi Jinping zong tu laitak pen kilem mahmah hi ci-in amau gen uh hi. Tua hi-in Donald Trump le Xi Jinping zong a sawt loin kimu ding hi mah ci-in amau zong gen leuleu in ah, hih amau i genna lian a bel 2026 kum kipat lam hi ding hi ci leuleu hi. In Donald Trump in nidang in ah Xi Jinping tawh ka kimu nuam hi cih khawng ahi zong tamveipi mah zong a gen khit in tua Sente i V-Day maw, galpi nihna kum 80 a cinna pawi ah zong Donald Trump hong sam kha tam maw ci-a zong Trump in a ngaihsut a, Xi Jinping in na sam lo. Tua ciang tua Korea ah APEC Summit a kibawl ding ah zong a nih tuak un hong kimu kha tam maw ci-a a kingaihsun hi-in ah, ahi zong tua gen dan lian hi leh bel mai kum, kum kipat lam hi ding hi ci-in a kigen in ah, amau gel pen leitungah tu laitak a huaihuai penpen in hih channel panin bel amau i US te le Sente i dinmun ahi zongin ah a kituh penpen uh le leitung a buaisak pen ahihnate uh a kitel thei dinga i gen zelna hi. You mentioned the president's call with President Xi. They had a great call. They are looking forward to getting together, as President Trump said, potentially in the near future, but certainly next year early. And I would say that the relationship between President Xi and President Trump is actually very good and very encouraging right now. US te dinmun ahi zongin ah Sente dinmun, US te mailam omzia, Sente mailam omzia pen hih channel hong ngai zelte in ah telsiam mahmah dingin ah hong lamen limlim ing. Ukraine le Russia zong pen tuzan khawng zong nasia tak mah Russia ten a na kap lai hi-in ah, Poland khawng zong vanleng pen tu laitak kikhak phot, Norway lam bang hi leh pen drone pen tua dan a bangci a mateng kauhuai maw, a deihhuai lo drone khawng zong kimu thei ahih cianga Norway gam khawngah drone limlim pen kuaman khah vantung lamah len to, lawnto thei nawn lo ding cih dan mate. Ei gam i mimal i lot drone te hong leng ding. Tua ciang tua dan a deihhuai lo drone hong leng ding. Koi zaw pen ei a dinga lauhuai cih khenna haksa ahih cianga tu laitak lawlaw se bang pen Norway lam khawngah drone pen kikhahto thei nawn lo. Drone pen hih mi mawkmawk ten bang hanga khah hiam cih leh man kizaihna cih khawng, video kizaihna cih khawng, a drone i sep pen tam lua maw. In ei hang gambit nangin ah tu laitak drone khawng na kikham. Tua ciang tua Tuesday ni pen US gamah galkap, US te in galkap mi 800 valin nasia taka thu kikupna hong bawl ding uh hi-in ah, leitunga tua za buaina om, a diakdiak Europe gam tenga buaina pen gal mah tawh i thuk ding hiam cih pen vote bel khia limlim uh inteh. In me kikhia limlim in cin, me in a zawh le bel tua Russia te le Ukraine buaina lamah NATO te zong khauh takin hong pai in cin, Russia te zong hong nuai kha mai thei tam maw ci-in ah ngaihsutna om hi. In Russia te bel ahih leh US ten nuai ding taktak in pan le bel zawh lah ding bel om kei. Ahi zongin ah regime change a kici maw, Russia gam sung lianah US te va lut dingin Iraq kumpi Saddam Hussein a phiuhkhiat danin ah Putin a va phiuh zo ding hiam cih bel ahih leh tua bel kuaman gen thei kei inteh. Iraq nangawn zong ci mai le hang haksa sa peuhmah veve uh maw US ten. Haksa sa cihte nawk khat liana bel thakhat a zo bel zo pah lek sam napi in regime change i cihte tua kumpi a ki-ukzia control tua donga bangci ding hiam, migilo kineih a mate US galkapte kaplum that tua dan a nak tam mahmah hi-in ah, mual a kimuh le mual a, guam a kimuh le guam ah ci-a Taliban te khawng maw, Afghanistan a do lai khawnga min US galkapte a muhmuhna pana a nuai hi-in, tua pen regime change, kumpi ki-ukna laih uh ahih cianga tua dan haksa tuak in Russia zong bel nuai bel nuai le zo pah kha mai thei, ci mai ni, zo ding ci mai ni a thu in. Ahi hanga regime change, Putin i kumpi tokhom tungah a tutna kaikhia US ten uk ding tua dong bel bangzah haksa ding cih pen hih Taliban khawngte le Iraq khawngte tawh teh ding hong hi lo leuleu ding, hong haksa mahmah ding maw. Tua hi in i gen nopna tua Tuesday a US te meeting ah zong tua tawh kisai voh khiante tua ciang US gam pen i theihsa mah bang US te in ah kumpi nasem mi tampi mah zong a khawlsak hi in ah tua Tuesday ni in zong kumpi nasem mi 100,000 val a nasepna panin ah Trump in khawlsak ding hi. Mass firing ci in ah US tangthu sungah a om ngei nai lo. Mate, kumpi nasem mi a mimal a 100,000 val bang ni khat thu a khawl ding, a khawl ding uh hi. In a kikhawlsak ding ten bel i gen ding bangmah om tuan lo. Bangzah tan thu gen hang ei thu hong kimang ding hi lo ahih manin ah khawl ding lo siah thu dang a om hi tuan lo hi ci-in gen in ah, tua 100,000 a khawlsak ma Elon Musk hun lai-in zong tampi khawlsak in ah tu ciangciang Trump i kumpi tam nih nang kah tawh khit ciangin ah US gam sungah kumpi nasem, kumpi nasepna pan a khawl a tawm pen 300,000 panin ah a tungsiah pha khin ding hi ci-in kigen hi. Nasep neih loh lawh pen US gam sungah tu laitak jobless pen 4.3% kim om in ah, US gam sungah zong mate, natural fast US gam i sumbawlna a hoih kik zawh nanga a kisam lo kumpi sumzatna nakpi a khiam hi in tua kumpi nasem a khawlsakte zong a mawk khawlsak hi loin amau i nasepna le a sum piak kituak kisa lo ahih cianga Trump in khep cihtaka khiam hi in ah i gen zelsa mah bangin ah US te i sumbawlna pen tua Trump i gamtat zia tawh hong hoih zawk le zong bel hong hoih zaw in cin ahi zongin ah a kidempih diakdiak India, China tuate pha a mate, global economic power hong suah toh kik dong ding bel gamla mahmah veve le kilawm hi ci-in ah tua tuni tua ciang khawng gen leng hoih in ciang guai. In tu laitak pen i gensa mah bangin ah democracy gamte in buaina haksatna leitung a tuak mahmah laitak British te Prime Minister pa bang pen amau ဝန်ကြီးချုပ် pa bang pen lotdaw a phuaihte in ah ဝန်ကြီး na hihna pan a khawl in taikhia in ci a sawl tangial hi in bang ciang hong tung ding hiam kigen thei lo. British te zong in nakpi in buaina tu laitak tuak in France te zong tu laitak a leiba uh pen 4 trillion kim dong bang khangto in ah hih channel pan i gen theih mah bangin ah Russia Ukraine gal pen nitum gamte a dinga nget tawh kibang hi in buaihuai peuhmah a sau in ah a diakdiak France te, Germany te, Poland te, Latvia bang NATO kipawl gam khempeuh galkap mang 32 kim bang Latvia nung deuh mahmah in ah a meeting a na bawl uh hi in Latvia cih khawng buaina haksatna a na tuak mahmah. Tua ciang tua Russia Ukraine gal hang bek hi lo in ah amau i democracy maw suak taktak a om ding, mimal suahtakna cih peuhmah pen a piang nawn ngiat lo dinmun a om hi in ah minam dangte hawlkhiat ding ci a kipan amau sung mahmah thu kituak lo. Tua pen pawlkhat Israel lamte a gumten a Israel media ten ci ni Israel te a langpan masasa hi dan a piang hi khawng ci-in ahi zongin ah tuate bel ahih leh hih ci koih phot ni in ah nitum gamte i sumbawlna ahi zong, nitum gamte i leitung a ukna pen tua 21 century a bel a om nawn lo ding tawh a kibang hi. In Sente khawng zongin bel gen lel, leitungah emperor khat peuhpeuh kum 100, kum 200 a mangsuak zo kuamah om kei ci a gen in ah nitum gamte nitum hun zong tung ta, USA zong nitum ding hi ci a Sente in amau a gen. In hih Sen khangno khat pa ki-interview na lian bang gen lehang Sente in US ka pai ma in bel US pen leitungah a advance mahmah dingin ka ngaihsun ci. I got my undergrad in the US, yeah, 10 years ago. Okay. And before I went to the US, I thought US was a very advanced country. Right. But right now, the impression has totally flipped upside down. Really? So I quit my job last year from Facebook. I worked at Facebook, and then I spent a year, yeah, a half a year here in China. And, okay, right now, I feel like China has, I wouldn't say even catch up. I feel like in some of the areas even surpassed the US. Ahi hang US ka tun ciangin ah Sen gam pen a na thupik zawkna tel ing ci ahi ve. In, i mitkha i mawl theih dingin ah den a van bawlna tawh kisai teng zong gen khin hang in ah, leitungah sky bang cia inn a sang pen maw, inn a sang, inn sang a kiciamteh, skyrocket a kici hoh ci ding hiam tua, inn sang a kiciamteh te bang gen le hang, US gamah 300 val om in ah, Sen gamah 1000 kim om. Leitungah tun British khawnga airport vanleng kuan a gol mahmah, a gol pente le Sen gama meileng buta khat a saih kikim pan. Sen gama airport hi nai lo maw, vanleng tual hi nai lo. Leitungah YouTube a gol penpen kuate nei, Sente ci. Leitung i tua dana hong paito hin. Pawlkhat ten bel US in cikmah in lel ngei kei in teh a ci zong om. Sente in cikmah in zo ngei kei in teh a ci zong om in, ahi zong tua laitak dinmun liana bel US te zong in Sen pen lungmuang tuan lo. Sente zong in US pen zawh ding pen amau tua sang lin liana hong pai uh hin. A songtat maw, a tawpna lianah koi bangin leitung hong khawl ding hiam cih pen tu laitak kuaman gen thei nai lo. US te zongin tua dana thu le la khong tawh kiho a kimu a hih zel hanga ama pen kigen thei vet lo. I gensa mah banga WTO thukimna pan US amah le amah paikhia, United Nation amau i phot hi napi in, merasak nawn lohte amau mah paikhia, Paris Agreement pan Donald Trump mah amah in ah US te withdraw, ko paikhia ta ung ei cih tangko. Iran te tawh nuclear vai limtak kikum sitset, tua hun ciang kimu kik mah ni a nia nai ding seh sitset, a hun a cin mah kapzan cih khawng hi mawk in, amau gel sungah zong maitang kituak kiho zel uh hang bel kimuan lohna pen a lom a tangin bel cian veve inteh. In ahi phial zongin a leitung a dingin ah tua dana super power gam nih maitang kituak hong kiho thei uh pen, Pasian in leitung a hoih dinga ama sehna sungah hun pawlkhat a om lai leh thudamin hong kiho thei un cin, kilem lohna kawmkalah mate kidemna tampi kawmkalah hong kalsuan tokhawm thei lai ding uh ahi. A yang Pasian in leitung pen a hoih dinga a seh nawn kei a, nuclear galvan khawng mah kizang ding hun a sak le bel bangzah tan maitang tuan a kiho zong bel a pilna ciat mau tawh hong kinuai kha thei inteh cin a tua. I upmawhna gen nuam hang hin tuni a gen bel ahih leh US te ni nga bang zin in ah 2019 khit ah a masa penpen, US Congressional Delegate te Sen gam a ni nga va tamna tawh kisai leh Sen ten zong limtakin a kimuhpih in ah a welcome na tawh kisai a thu kikupna uh leh amau i briefing maw a bawlna US paite i Beijing a US Embassy pan a briefing a bawlna amau kamgenna thute le US le Sente i summawlna amau dinmun tawmcik khat a gen zal hi hang in ah tua ciang ci ni maw guai, lungdam ei leh.